E preparacion na nivel di cuido medico ta siguiendo den full swing na Aruba relaciona cu e enfermedad di Ebola. Aunke cu den Caribe no ta conoci ainda, hospital y tur otro instituto ta cla pa por si acaso un pashent asina mester yega nos isla. Den cuadro aki a fiha cu tin dos trailer leu for di hospital den cual lo cuida pashent di Ebola. Lo por interna dos pashent den cada trailer. E personal cu lo cuida nan ta fiha caba, pero ta den training constantemente pa por keda cla cu tur preparacion. Nos ta spera di ta full cla na fin november, door di cierto retraso den design, den yega na un convenio tambe hunto cu Hulanda y otro islanan. Nos ta spera cu cu prome cu aña caba, cu e compleho tin, cu tur material tin, y tambe cu training, no? Nos tambe ta duna training, hospital a cuminsa cu caba, pero no ta hospital so bo train, bo train bo ambulance, brandweer en principio den futuro, den pasado caba nan sa caba con pa train, lo cual ta toca e trahe nan. So bo bo mester sa con pa bisti y vooral bo mester sa con pa kit'e. Nos mester train hopi tambe ainda, dus e training tambe ta hopi esencial tambe. Dus einan tambe nos ta bezig caba cu training, pero falta hopi ainda. Y un otro training tambe cu ta importante ta training di e protocol mes, no? Dus bo tin e plan nacional, y e plan nacional den curso di december, mas tarda januari, mester bin training tambe na nivel nacional pa cu tur stacion ta prepara tambe pa algo asina. Gobierno a bisa di spera cu ningun pashent cu e enfermedad ey mester yega Aruba mes, pero den cuadro di tratado na internacional, si un yega, nos mester tum'e y cuid'e, especialmente si e ta un residente di Aruba. Ta conseha tur hende cu ta biaha pa tene cuidado pa bay lugar unda tin pashent contagia.